Perque ieu, quand dintrèri dins lo moviment occitan, aviái 16 ans, n'ai 73. Èra pas question de nacion, la nacion èra un mot entièrament confiscat per dire la França. E per dire la França pels occitans. Los occitans, i aviá pas d'autre mot que belèu Occitània, mès subretot pas nacion occitana. Me soveni en 51 o 2, un comunicat de l'Institut d'Estudis Occitans marcant que i aviá pas jamai avut cap d'esperit nacionalista en país d'òc, levat dins los esperits fosques, bestiasses del siècle passat. E me soveni de Lafont dient: « En fait de nation en Occitanie, je ne connais que la nation gardiane. » E òc, ieu veni d'aquel temps. Re se podiá pas pensar en defòra d'un rapòrt dels occitans amé la França coma nacion, òm podiá pas se pensar internacionalista en defòra d'un rapòrt entre las nacions e nautres seriam totjorn los nacionals de la França. Venèm d'aquí. Cal far plan atencion. Siem pas d'endacòm mai. A un moment onte Ressaire vos podiá dire que lo plaser que preniam èra de parlar pas qu'en occitan, amai per prene d'essença. Te sovenes? Aviam idèia, aviam enveja de saupre se lo monde ausava parlar, sabiá parlar. E dins las annadas 50, vos garantissi que i aviá pas gaire d'endreches ante nos faguèssem pas comprene e mai d'un còp que lo monde respondèsse pas. Es a dire que i a 50 ans, lo signe marcat per Fontan, e siái totjorn estat d'acòrdi amb el sus aquò, après i a de causas, anam pas contar nòstra vida. Lo signe de l'etnia, lo signe de la nacion, es lo mème mot, es la lenga e pas res pus. Se siam occitans, es pas perque avèm avut de trobadors qu'aurián inventat l'amor al sègle XII, aquò se ditz, ne soi pas tot a fèt solide, e me'n foti, e me'n foti. Es pas per çò qu'avèm avut un prèmi Nobel que s'apèla Mistral, se siam occitan es qu'avèm una lenga qu'es pas la lenga de l'autre monde sus la planeta, que fa de tot l'autre monde d'estrangièrs, d'estrangièrs, mès un estrangièr es pas obligatòriament l'enemic. Amb un estrangièr òm es pas tengut de far la guèrra. Aquò o devi a Fontan. Per simplificar las causas, aital siam entre nautres, o podèm dire tot. Çò que me retenguèt amé Fontan, soèt en primièr lo fach que se disiá e èra omosexual, nautres disiam tapeta, çò qu'es pas un michant mot, es mèmes un mot, finalament, que ieu, a l'ora d'ara, me sembla amistós. Me sembla amistós. Tant aimi lo mot populari coma lo mot convengut. Convengut. A prepaus d'aquò, me soveni, mon paire, espiàvem la television, èra question d'omosexuèls. E mon paire ditz: «Ah, mas quand, d'omosexuèls. Vas veire qu'anam a veire las famosexuèlas.» E sa sòrre que ditz a mon paire: «Mais Louis, on ne dit pas famosexuelle, on dit libyenne.» Es que i es, non? E ben, en aquel moment, vos garantissi una causa, es que per de mondes ordinaris, coma ieu èri, e èrem fòrces, aquò èra quicòm que te metiá en garda contra un òme. E o disi. E vos dirai pas qual m'escriguèt: méfiez-vous de Fontan, il fait commerce de son corps. Te contèri a tu, hein? Bon. A tu tanben. Bon, il fait commerce de son corps. Ah. Me calguèt reflechir, perque nautres disèm fa la puta. Es aital que disèm en Lengadòc. Fa negòci de son còs, dises aquò a un tipe que sap la lenga d'òc, ditz: me pòdes traduire en anglés? Va. Doncas, segonda causa, importantissima, es que Fontan sabiá pas la lenga d'òc, la sabiá pas, e la voliá far. E aviá quicòm que ieu, en aquel moment, m'escandalizava completament, es qu'òm volguèsse far una lenga que parlava pas. E qu'òm agèsse paur, çò qu'aviá Fontan paur a l'origina, après sai pas de qué es vengut, aviá paur, se vòs, que lo mot occitan semblèsse lo mot francés. Disiái tot ara a nòstre amic, aquò per Fontan èra una chimarròta, perque sembla pas una botelha. La botelha sembla lo francés bouteille. Alara, es que sièm occitan quand disèm botelha? Ieu soi tranquille. Quand disi lo tractor, se en francés dison lo tracteur, m'es egal. E i aviá aquò, se volètz, aquel sentit, se vòs, d'una lenga unificada, d'acòrd, eh? Lo pus unificada possible, lo pus lèu possible, d'acòrd. Mès sans paur de las semblanças, per ieu, sens paur de las semblanças amb l'italian, evidentament, amb l'espanhòl, evidentament, amb lo catalan, evidentament, amb lo portugués, de segur. Lo romanés, aquò s'apèla un telefonet. Es un polit mot quand même, lo telefonet, eh? Podètz dire lo portable. Mès ieu, quand entendèri quicòm, qualqu'un me dire: as un telefonet? Diguèri: nani. Nani encara. Publiquèt un daquòs fantastic que s'apèla L'estrangièr del dedins. E quand escriviá aquel poèma, aquel grand poèma nacionalista, quand l'escriviá, lo mandèt a la revista Viure qu'aviái creada ieu amb Lafont. E coma èri pas a l'acampada ente se decidiguèt, l'equipa de Viure respondèt a mon fraire que voliá pas de son poèma, que lo podiá pas publicar. Mon fraire m'escrivièt e me diguèt: mès enfin, Ives, cossí se fa que tu n'ages pas volgut? Li diguèri: n'èri pas. Bon. Nos engulèrem, evidentament. Mès foguèt pas copiat. E Larzac, en aquel moment, publiquèt son daquòs, sul titre de Quatre Vertats. Se Quatre Vertats existièt, foguèt a causa d'aquò. Èri pas content. Èri pas. Èri pas content perque quauques meses après, vos cal estudiar los libres, dins Viure publiqui Bodon. Per ausar pausar que s'òm vòl, sièm de l'estat occitan, francés, que sièm de l'estat europenc, que sièm, bon, mès que sièm occitans en primièr o que sièm pas res de tot. Podèm èsser franceses, evidentament, se podèm pas far autrament. Ieu n'èri. Pòdi tornar. Coma sièm obligats de parlar amb lo Felibritge, evidentament. Evidentament. Anem a dire un daquòs per la lenga occitana. Anem! Ò! Per la lenga occitana, anem! Ò! E per de qué far? E per de qué far? Cal trabalhar tot çò que fa la nacion. Me fau vièlh, m'arrèsti. E vos mercegi.